Deopani Forest Account Officer atum thengpi kenep. Aru achiklo niphai 13 arni Deopani Forest Account Beat Officer Rajesh Lekthe patirpi ponsi patrolling kedam bom apor ahut aru achiklo niphai 12 arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Nambor Forest Reserve along beng 15 phanta narlong athengpi kenep long. Lapen Deopani Beat Officer nangkapachinidun ateng ke bangso athengpi 40 KB doji pusi nangpachinidun. Lapen bangso athengpi kanghu atum aphan ke nep longlelang pusi nangpachinidun. Lapen bangso kanghu athengpi kerok abangphu atum aphan ke nonsi ritarlip bomlang pusi Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen nangpachinidunthu. Patumi apor baji 3 ra chitim apor along kaike ason athak nelitum patrolling duty kedam ahut Nambor RF West Block angkang arlo thengpi kepangsom thekdam longlo. Kadokave beng 15 an do. Labangso thengpi lake narlong mate koroi. Labangso thengpi theklok pen nelitum labangso thengpi abang puthot Forest Office mate ta Deopani Account Beat Office atum vanlo. Labangso aputhak neli rat aphan pachini ninghang ke lahelo je non apor labangso pirthe along thengpi thengphrang nangkom bomlo. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji labangso arpu ilitum bangphutin si do. Lasi labangso thengpi thengphrang kepajokji aphan pini itum kadokave kacherap akenangsot pusi neli nangtum aphan pachini ninghang. Lasi pini kadokave aphan chini lahelo, lapuson thengpi kanghu akam keklem pedetji aphansi nelitum hem pen choningri. Lasi itum department hoi pen lapuson kanghu thengpi mate kanghu un-ahut itum kelonglo tangte alangtum non labangso pirthe along aron kesodak pen itum kangsai pedo ponji. Long ason topa. Abangphu longle, nelitum ke spot an kele ahut abang ke abangphu longle la. Lasi non pusitame itum ritarlip bomlang. Lapen labangso thengpi kebi ko-an bang do-i ni? Kadokave kebi 40 an doji. Langchithing pen Sarbinong Timung, News Fast Karbi Anglong.